Maslahah kebaikan, keuntungan. Nyan. Yang kembali ia maslahah atas dirinya Allah. Tapeulihara, bék tayakini Allah na tueng maslahah. Nah, pakon geupeugét ibarat meunan supaya terpelihara keyakinan geutanyoe, bék seolah-olah Allah geupeutreun huköm ngat gét Allah. Bék seolah-olah geupeubuet saboh buet meunoe meudeh ngat woe faedah keu Allah. Hana. Nyan makna untuk memelihara kembali ia maslahat ateueh dirinya Allah. Ha. Atau atas makhluk. Nyan eu lom. Atau atas makhluk. Jadi, kon woe faedah keu geutanyoe si maslahat. Ngon buet geutanyoe, nyoe woe maslahat geutanyoe. Han, buet laén, maslahat laén. Arti Allah kuasa lheueh geucipta ureuëng saleh, han geubri pahala, kan jeuet Allah? Kan jeuet lah. Jadi, meunyoe geubri ata laén nyan. Kan nyoe, bék tanyoe kan taanggara teuh pahala, karena aku seumayang. Kan nyoe meunan? Kadang aku seumayang nyoe pahala droe aku lom. Seucara syariat sah takheun. Oh, tapeubuet buet gét. Pakon geubri pahala? Karena ka tapeubuet buet gét. Nyan kon untuk alamat. Ka lheueh goe likot. Geubri pahala keu ureuëng taat, geubri peurah siksa keu ureuëng maksiat. Ka hana wajéb lé Allah. Tapi pakon cit geubri keu tanda, meunyoe maksiat, kubri siksa. Keu tanda geubri siksa, roh peubuet maksiat. Keu tanda geubri pahala, roh peubuet taat. Kon wajéb lé Allah. Meunyoe wajéb lé Allah neubri pahala di ateueh ureuëng taat, Allah ka dikeukang lé atoran lom. Allah saboh zat nyang hana dikeukang lé atoran. Keu nyan eu. Keu nyan eu. Mai tanyoe kon 24 jeuem taharab pahala. Nyoe, nyoe, jeuet, jeuet. Nyoe, nyoe, jeuet, jeuet. Sabab meunyoe hana geubri pahala, ka hana tem keureuja tanyoe aju. Meusti geupeugah aju saboh hadih, lheueh seumayang limong watée jamaah hana pahala. Ayo ka peubuet lé. Ya, hinan. Ka meunan keuh? Kurban habéh péng-péng seujuta, hana pahala sapeue. Ayo ka kurban, nyan eu tanyoe. Padahai kan meukleh nyan. Cuman untuk sah tatueng pahala karena ka tapeubuet. Meunyoe hana geuneuk geubi, jeuet, cuman Allah hana neuingkar jan. Tapi meunyoe geubi pahala di ateueh kurban, kon diri nyan pahala wajéb neubi lé Allah, hanjeuet meunan tanyoe dikeue. Nyan ban makna. Tapi Allah hana neuingkari janji. Meunyoe ka geujanji geubi pahala ateueh ureuëng peubuet, teutap geubi. Tapi watée teutap geubi, ka, kan kana wajéb. Ha, nyan ban makna, nyan ban makna. Jadi, hinoe untuk memelihara kembali maslahat ateueh dirinya Allah dan untuk memelihara kembali maslahat ateueh makhluk. Jadi, keu makhluk kan geubi keudroe lé Allah. Nyan ban makna. Nyan ban makna. Ya, kan? Dan kedua-duanya itu, yang kedua-duanya itu, toh kedua-duanya itu, kembali maslahat keu Allah, watée geupeubuet buet atau watée geupeutreun huköm, kembali maslahat kepada makhluk, kedua-duanya itu mustahil bak hak Allah Taala. Nyan eu. Nyan eu, nyan eu. Mustahil bak hak Allah lé. Mustahil bak hak keu Allah lé mustahil. Han jiteurimong lé akai teuh meunyoe Allah neucok keuntungan di ateueh buet nyang geupeubuet. Ha. Ka lheueh ta-analisa bak pertemuan nyang lalu, bida buet Allah ngon buet geutanyoe di antara sekian banyak beda adalah meunyoe geutanyoe peubuet buet taharab maksud. Meunyoe Allah geupeubuet buet, hana geuharab maksud, adak na maksud. Kon keu hinan beda buet Allah. Nyang tanyoe, pane tatem keureuja meunyoe hana tujuan lé? Hana tatem kah? Meusti neujak beuet nyoe. Pane na tem, meusti jak beuet, hana jak beuet, lom nuraka. Apa pun jak beuet, man? Nyoe keu ngat bék lom nuraka jak beuet. Hai salah saboh jih. Ngat bék lom. Nyan kan maksud nyan. Teukeudi hana geupeugét, nyan lom nuraka hom tamong ngon han syeuruga han, kon ngon ureuëng jak beuet, kon ureuëng maksiet, ka mumang geutanyoe, soe tem jak beuet nyan? Ka nyan lé. Itanyoe na maksud watée tapeubuet buet. Ubé raya maksud. Biarpun sithon lhèe goe tajak beuet, maksud bèk lom nuraka cit. Na seumayang dua rakaat, mudah raseuki, hinan doa. Panyang umu, hinan. Kaya, hinan. Lom syeuruga pih, hinan. Dua rakaat. Kon han ék geubi lé Allah. Lakèe ju bak Allah hana masalah, kareuna le tameulakèe, le pahala. Geutanyoe kon meunan. Jipike syeuruga lagèe hotel Bali. Kok murah eungkoh ka jeuet tamong. Meuhai. Kareuna meuhai watèe geubi kon kareuna hasé buet geutanyoe, kon kareuna gaji nyang ka tapeusapat. Murni tamong syeuruga ureueng uroe akhirat kareuna karunia Allah. Tok-tok karunia Allah. Meunan tamong syeuruga, tapi meunyoe tamong nuraka sidroe hamba, kareuna adil Allah. Ka meunan lé kitab. Masuk syeuruga biridallah, masuk neuraka biadlullah. Adé Allah Taala watèe geupeulhot sidroe ureueng neuraka, pakon adé ka lheueh geupeutron atoran, hai tem ikot, kon adé. Tapi meunyoe ureueng geupeutamong syeuruga, bèk kareuna hasil keureuja geutanyoe, piôh-piôh teungku. Apalagi reutak-reutak geutanyoe meuamai. Haram syeuruga ka? Desya le. Desya le, tatobat gohlom. Ibadah ni tuha takheun ju. Aleuh ni gohlom teuntèe jeuet keu buet. Syarat rukun gohlom paih leungkap. Aleuh ka paih syarat leungkap gohlom teuntèe ikhlas. Desya le amai dit lakèe syeuruga. Maka cocok tamong syeuruga kon ngon amai geutanyoe, ngon ridha Allah. Cuman meurumpok ridha Allah keu soe? Keu ureueng peubuet taat. Meunan jih. Ha, beuhabéh-habéh bahasa. Tamong syeuruga kon ngon amai kon, ngon peue cit, ngon ridha Allah, ngon seunang Allah. Soe-soe nyang seunang geupeutamong. Cuman meurumpok seunang Allah bak soe? Bak ureueng peubuet maksiet atawa bak ureueng peubuet taat? Bak ureueng peubuet taat, kabeh. Nilai taat tanyoe kiban ka keuhom, peunteng ka tatem taat. Maka ilôn peugah meunyoe keureuja bak Allah beutatem keureuja mantong. Ateueh ma ka tatamong lam buet keureuja ngon Allah, ka tatem seumayang, ka tatem jih, perbaiki seumayang. Ka beuraya, nyan hak Allah enteuk. Meunan geutanyoe. Ya, man pakon cit geubi dua boh rakaat nyoe pahala lagèe gunong méuh, seudeukah 1000 lagèe ngat tatem peubuet. Meunyoe hana laju han tatem peubuet. Teutap han tatem peubuet. Keu nyan lé, geupeuamphon desya. Nyan keuh harapan geutanyoe. Nyang ban makna, nyang ban makna. Jeuet, jeuet, enteuk bèk salah nyang dikeue. Ha, harab jeuet bak Allah. Nyaman. Maka kareuna nyan, Allah mustahil han jiteurimong lé ulèe geutanyoe bahwa Allah neucok faedah di ateueh buet. Han jiteurimong lé ulèe geutanyoe. Mustahil. Pakon han jiteurimong lé ulèe geutanyoe? Meunyoe jiteurimong lé ulèe geutanyoe Allah neucok faedah di ateueh buet, ka saban lagèe buet geutanyoe. Taharab faedah. Man ék jeuet saban buet geutanyoe ngon buet Allah? Jeuet. Ya, ban makna. Kai teumeung aju, karena buet Allah esa. Ya, nyan ban makna. Jadi, neucipta buet oleh Allah bak geutanyoe. Geucipta, geupeujeuet. Berarti meunyoe geupeujeuet pernah hana tapeubuet buet. Nyan, pi buet Allah, buet nyang na bak Allah watèe geupeubuet buet nyan kon dicipta lé Tuhan laén. Meunyoe buet geutanyoe geucipta lé Allah, buet Allah kon geucipta lé nyang laén, hai na ka beda buet. Nyang keudua, buet Allah hana cok faedah keu droe geuh, buet geutanyoe cok faedah. Ti hanjeuet keu gob buet keudroe teuh. Nyan neueu. Tatem lé taseumayang dua rakaat jamaah pahala keu si pulen. Neutem, neutem hana? Hana neutem, tapi meunyoe pahala gob keudroe neutem. Tatem, geutanyoe si ka meunan jih. Donya akhirat ata gob beu keu geutanyoe. Donya akhirat ata nyoe bèk keu gob. Nyan keuh nyang geukheun manusia. Nya kan? Nyoe, nyan hanjeuet kon meusti nyoe. Nya kan? I keutua he geuseumayang, apa-apa seumayang tahajud. Watèe bak catatan, keu bang doi pahala. Ya, limeh ku keureuja pahala keu gob. Nyan neueu contoh. Tapi bak buku catatan meutuléh, nyang keureuja keutua doi. Meutuléh bak buku catatan keutua, pahala keu, oh, jeuet nyan, nyan neueu meunyoe ata gob geutanyoe. Meunyoe ata gob geutanyoe, pre tatu. Meunyoe ata nyoe keu gob, piôh-piôh. Ya kan? Meunyoe ata keureuja lé beungéh teuh keu gob. Nyoe ata pré pih beungéh meunyoe roh keu gob. Ata pré. Ata gob jok keu gob pih beungéh geutanyoe. Hanjeuet meukeubot keudeh. Cok beko ron yue keudeh mandum. Nyoe bukon nyang lôn peugah lé. Nyoe kan? Nyang keu geutanyoe. Nyan, buet donya meunan, buet akhirat meunan. Tapi Allah hana meunan. Kacok aju faedah ateueh lôn peubuet-buet. Nyan. Nah, nyoe tateumeung faedah udeb kan karena ateueh nama buet Tuhan nyoe. Meunyoe hana geupeuudeb, udeb keunoe. Hana udeb. Meusti hana geubi teuga, teuga keunoe. Hana teuga. Nyoe hana geubi kaya, kaya keunoe. Hana kaya. Nyoe hana geubi malém, malém keunoe. Hana malém. Nah, nyoe ka taturi droe teuh bacut lé, soe droe teuh. Ya, bèk meudroe hana taturi. Nah, mana? Ka. Ka. Jadi mustahil Allah neucok faedah di ateueh buet atau di ateueh huköm nyang neupeutrön. Nyan mustahil bak hak Allah Taala. Adapun mustahil kembali maslahat atasnya Taala itu, ya, adapun mustahil kembali maslahat, keuntungan maslahat ateuehnya Allah Taala itu, maka mengisyarah oleh musannif. Geuisyarah lé musannif peungarang kitab nyoe kepadanya ngon kata musannif. Pat kata musannif? Jikalau tiada tersuci Allah. Keunan paéh lam kalimat Teungku musannif. Nah. Na, pat, hom, pokok jih na ju ilèe nyan lé. Hana geupeugöt na, pasti na, pat, hom, pokok jih na ilèe. Ya, nyang ban ilèe. Ya kan? Geukheun lé Teungku musannif meunoe isyarah Allah Taala hana keumbali fadilah atau keuntungan keu Allah Taala. Geuisyarah lé musannif keupada kata teuseubut ngon kheun keu musannif. Kiban kheun keu musannif? Jikalau tiada tersuci Allah. Nyoe jikalau. Jikalau hana suci, nyang kiban muphom lé. Meunyoe suci, Allah hana cok faedah. Meunyoe hana suci, berarti Allah cok faedah. Nyang meunan makna. Makna suci daripada cok faedah di ateueh buet Allah, hana cok faedah makna jih. Ma meunyoe hana tersuci, geucok faedah. Nyang ban makna. Kiban kheun? Jikalau tidak tersuci Allah daripada mengambil faedah bak segala perbuatannya Allah dan bak segala hukumnya Allah, niscaya peue nyang keujadian? Teukeudi Allah hana suci. Ya, Maha Suci pasti na geucok faedah di ateueh huköm nyang limong nyang geupeutreun, di ateueh buet nyang ka geupeubuet. Teukeudi na geucok faedah, peue keujadian? Lazimlah, wajiblah, ya, berkehendaknya Allah Taala kepada barang yang menghasilkan gharadnya. Hai meunyoe Allah geucok faedah, kan geupreh-preh hasé. Kan meunan, teukeudi Allah na faedah dan geucok faedah, pasti lheueh geupeubuet buet geupreh hasé nyang woe keu gobnyan. Ya, lazim, wajéb, wajéb preh hasé. Teukeudi Allah na cok faedah. Tapi Allah ka hana cok faedah. Peue preh man? Nyang preh soe? Geutanyoe. Watée geupeugah hadih, meuseudeukah 100, meubalah 200, meutapreh-preh deungon 200 nyan. Pasti tapreh geubalah kan? Peugah, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," seudeukah jeuet meunolak bala. Tapreh-preh, toh bala nyang meutulak ngon seudeukah lôn bunoe. Keu nyoe dah kan? Pasti taharab. Nyan hadih nyan, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," seudeukah ék tulak bala. Na taseudeukah 10 ribée, tapreh teuh bala toh nyoe, nyoe nyang tulak, nyang teutulak ngon seudeukah lôn. Nyan dum ikhlas tameuseudeukah. Nyan dum ikhlas. Sang-sang ék tajak olah Tuhan. Ka hana adab nyoe meunan meuamai kah? Padahai geuyue meuseudeukah. Cuman hikmah meuseudeukah salah saboh teutulak bala. Bék sang-sang Allah barô ék geupinah bala watée tameuseudeukah. Berarti leumoh Tuhan. Nya kan? Seukeudi hana meuseudeukah, ha, ék kutulak bala keu jih, tapi ka meuseudeukah, teutulak bala. Hayeue that manusia ngon Allah meunyoe meunan. Jadi, bék salah muphom makna hadih. Nyang makna hikmah jih nyoe. Meunyoe hana, hana tem seudeukah. Meunyoe na, hana tem, hana tem seudeukah. Jadi, ban geupeugah seudeukah, seudeukah nyoe uroe akhirat, itheun seudeukah. Ka tatem seudeukah. Watée tameuseudeukah, ikheun lé gob lôn ureuëng dermawan. Ka ikheun tatem seudeukah nyan, beu ikheun lé gob. Meunyoe hana ikheun, hana tem seudeukah. Iya, iya, nyang ban lé. I donya taharab, i akhirat pih taharab. Kon geukheun, kon geukheun ngabah, ngabah malée geukheun, ngon até pasti geukheun nyan. Wah, nyan makna geuharab. Meunyoe ngon babah nyang geukheun malée geuh, apalagi ka lheueh geubeuet. Tapi latée si nyang geupreh-preh. Si nyang geupreh-preh. Nyan ban geuh. Nyan ban geutanyoe. Nyan ban geutanyoe. Meunyoe kon harab donya, na seudeukah, harab akhi. Kan jeuet. Kiban jeuet cit ka geuyue harab. Ah, ban makna. Ka. Jadi, meunyoe lé Allah na neucok faedah di ateueh buet dan di ateueh huköm, lazem lé Allah berkehendak kepada peue? Kepada barang yang menghasilkan. Kan neupreh-preh hasil lé Allah Taala meunyoe berkehendak kepada cok, nyan ban makna. Maka tiada ada ia terkaya. Hai meunyoe ka geupreh faedah, ka geuharab, na kaya Allah? Hana lé kaya nyang meunan. Hai ka geuharab, watée geupeubuet-buet preh-preh ipujoe-pujoe lé makhluk nyoe. Ha, kan ka geuharab. Meunyoe ka geuharab, nyoe kaya. Hana, makna kaya ka hana butuh kepada yang lain. Ha, ban makna. Meunyoe meunan, tidak ada ia terkaya, meunyoe ka geuharab faedah di ateueh buet dan di ateueh huköm, tidak ada terkaya daripada tiap-tiap barang yang lainnya Allah. Maha suci ia Allah daripada demikian itu. Ya, titik. Maha suci Allah daripada yang lagée-lagée nyan. Hana lé Allah meunan, hana. Kon hana lheueh taakui hana. Memang hana. Beudôh geutanyoe akui hana mantong, ngak kheun geutanyoe ureuëng meuiman. Kon fadilah keu Allah, Allah hana tueng fadilah, dari buet droe hana tueng fadilah, apalagi dari buet geutanyoe. Model-model geutanyoe keupeue muka. Alah, muka meng hai tueng. Keupeue je. Na ibadah siuroe, desya dua uroe, ka habéh. Ka meunan geupeugah lam hadis kan? Hadis Nabi nyan. Kiban hadis Nabi? Han dong. Hadis nyang geupeugah ipajoh keubaikan. Al-hasadu, al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hatab, geupeugah lam hadis kan? Sifeuet dengki nyang na lam até ék jipajoh ubena keubaikan, bandengan lagée apui ipajoh kayée tho. Mai tanyoe soe hana dengki sajan teuh, ubé-bé gunong dengki lam até teuh. Barô bacut seunangke, ka beungéh gob. Barô bacut gohlom le, gohlom le, barô bacut. Ka beungéh gob. Hanjeuet seunang berarti. Mangka ai kupike lôn, ngak seulamat ureuëng bék seunang droe ku, ka mungken. Pasti ureuëng nyan geujaga droe keudroe, bék urusan lôn. Ka meunan tu? Nyan, na keubaikan ubé phéh. Keuburukan ubé phoh. Ka abéh. Tajok lom keu Allah, meukeudroe deungon seb. Hadih meunan geupeugah hadih. Ka nyoe lé, mak éh cocok na nyoe talakée syeuruga, na ubé theuet keubaikan, ka abéh gara-gara hasad dengki keu gob. Ka nyoe lé, ka nyoe lé. Manfaat lom faedah ka abéh. Ka abéh ipajoh lé dengki bunoe, al-hasadu ya'kulul hasanah. Hasad éh ipajoh buet gét, lagée apui ipajoh kayée tho, abéh. Hana mupat kan? Desya teuh le, pahala teudit, ali teudit pih pajoh lom. Tapi 'oh tameulakée bak Allah Taala beusyeuruga, ali syeuruga beutinggi lom. Alah, piôh ju keudeh. Sadari diri dulu siapa kita. Maka jih tamong cocok that tamong syeuruga kon ngon amalan geutanyoe. Tok ngon kareuna karunia Allah. Tapi karunia Allah meurumpok bak geutanyoe-geutanyoe nyang tatem peubuet taat. Nyan ban makna. Ha, bék tanyoe sangka lam até teuh Allah na tueng manfaat di ateueh buet hamba. Meu ateueh buet droe na geucok manfaat, apalagi di ateueh buet, apalagi hana hasé buet geutanyoe ka abéh. Pucok mat. Ya, nyan ban makna, meunyoe meunan, tacok keusimpulan singkat, Allah suci daripada cok faedah di ateueh buet dan Allah suci cok faedah di ateueh huköm nyang ka neupeutreun. Titik. Nyang meunan tayakini. Geukheun lam ileumèe tauhid, istighna Allah Taala. Kaya Allah Taala, hana peureulèe keupada nyang laén. Ka. Kemudian, makna maslahah. Nyang geujeulaih sikrek-krek gata. Bunoe keunan kalimat maslahah. Na bunoe, peue teuma makna maslahah? Makna maslahah yang kembali di atas dirinya Allah itu, yang mustahil bunoe. Kan mustahil? Makna maslahah yang kembali ateueh dirinya Allah itu yaitu faedah yang dapat baginya Subhanahu wa Ta'ala. Faedah yang dapat baginya Allah. Nyoe kon geuteumeung faedah. Bunoe geupeugah kon mustahil. Nyoe peugah ata mustahil. Peugah ata mustahil. Nyan makna. Peue makna maslahah yang kembali ateueh dirinya Allah itu, yaitu saboh faedah yang dapat baginya Subhanahu wa Ta'ala daripada perbuatannya Allah. Nyan maslahat. Atau makna maslahat yang kedua, nyan meunyoe tapakèk nyan huruf ataf. Hukumnya Allah, arti jih peue? Peue maslahat yang kedua? Kembali faedah itu bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada hukum nyang neupeutreun. Nyan bermakna hukum syarak. Nah, yaitu contoh seperti membesar manusia baginya. Kiban muphom membesar manusia baginya? Peue geupeuteumbon? Peue geupeuteumbon? Atau geupeupanyang? Atau geupeuraya panyang? Empat ukeue. Artinya, nyan bah artinya. Nyoe contoh seperti membesarkan manusia baginya. Artinya, jadi besar ia manusia pada segala manusia. Ya, tumbon di antara ureuëng pijuet. Ya, paleng kureueng meunan. Tapi makna besar hinoe ék deurajat. Ya, watée kheun orang besar kan ureuëng tumbon. Kan? Pat tanda troh ureuëng besar? Sibok ureuëng ubit. Nyang keu nyan ureuëng rayeuk. Bèk hana meuri ureuëng rayeuk. Troh ureuëng rayeuk, gabuk ureuëng ubit. Nyan ureuëng rayeuk. Meuseujid troh ureuëng lhèe goe badan lagèe droeneuh. Hana meusipok, hana rayeuk nyan, hana rayeuk. Geupeurayeuk-rayeuk droe nyan. Keunan ureuëng geupeurayeuk-rayeuk droe. Beungèh lom watèe hana ipeurayeuk lé gob. Tanda geuh nyan hana rayeuk. Ijih meunyoe diri geuhnyan rayeuk kan, ada ureuëng ubé gapah, ubé ubit. Kok ting, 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 ting. Bukai beudôh aju ureuëng. Sibok aju. Ha, na gurèe lôn sidroe ubit. Memang ubit aju peujeuet lah. Tapi keu malém. Watèe geuék, nyoe sambutan daripada gurèe kamoe, wi beudôh ureuëng meunan. Nyan ureuëng rayeuk. Gabuk ureuëng ubit yum nyoe. Ureuëng-ureuëng rayeuk badan pih gabuk. Jadi hinoe kon rayeuk hisi geukheun, kon rayeuk bak potongan. Hinoe geupeurayeuk lé Allah Taala di antara manusia. Ka rayeuk di antara ureuëng-ureuëng laén. Mupat, mupat. Nyoe contoh, nyoe contoh. Seperti membesar manusia baginya, artinya jadi besar ia manusia bak segala manusia yang lain. Meusti troh habo payah pasi. Na gabuk dah? Bra gabuk, petanda habo payah pasi ureuëng rayeuk. Nyan ban. Meusti troh lôn, na gabuk hana. Ai meunurot nyan gabuk, meunurot nyan rayeuk tadi. Ya kan? Kan meunurot nyan rayeuk. Meusti habéh troh geuh. Nyan berarti lôn hana rayeuk, kan Nabi salah, lôn hana rayeuk. Geutanyoe bèk beungèh watèe peuyèh lé gob. Memang yèh geutanyoe. Keupeue beungèh teuh? Nya. Ya kan? Ubé thèe geujok pangkat lé Tuhan bacut geutanyoe, alah sang-sang na. Keu ketua Permasa Batam. Ka meunan ka? Tapi droeneuh rayeuk. Dua macam rayeuk droeneuh. Nya. Nyang kana sifeuet bak ketua, ka geujak beuet. Ka geujak beuet. Ipeurayeuk han geutulak, oh ipeurayeuk hana geuharap, nyang ketua geutanyoe. Bèk neupike meusoe-soe ketua mantong. Nya, geujak lam kawan han ipeurayeuk keutan keudeh buet droe ku. Oh ipeurayeuk lé gob hana kutulak, oh ipeurayeuk hana kuharap, nyang ketua mantong. Kan meusoe-soe ureueng, ureueng teupiléh. Tapi nyoe sangka han keutem ék lé sang lakèe piôh. Ka piôh ketua. Kalau itreun tuboh ketua, sigohlom geuék nyan kan rayeuk badan. Lé geuék nyan ka itreun badan. Sang ka piôh ketua. Hai ka han geutem lé, geuneujok keuseumpatan keu gob. Nyan meunan. Nyan meunan, nyan meunan. Geuneuk peurayeuk lé Allah Taala di antara manusia. Maka adalah maslahat itu sifeuet baginya Allah. Kon keumbali keu Allah, memang sifeuet Allah. Sifeuet bagi Allah untuk peubuet-peubuet gét Allah kan. Kon sifeuet Allah. Eh? Hana buet nyang neupeubuet lé Allah Taala nyang brok meusaboh pih hana. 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 Harab geutanyoe ngon harab Allah, harab geutanyoe meunoe han teujadi, harab Allah han teujadi meudeh. Nyan nyang göt. Geutanyoe taharab meunoe han teujadi, nyang teujadi meudeh, nyan keuh nyan nyang göt. Kan göt bak geutanyoe, göt. Ha, meunyoe ka göt bak Allah, pasti nyan harôh teurimong geutanyoe. Hana nyang brôk. Nyan, ya. Ha, nah. Nyan ban makna maslahat itu sifeut baginya. Dan sifeutnya itu kamal. Sifeut Allah kan sifeut nyang sempurna. Kon sifeut watée sempurna óh na faedah lheueh dari gob. Kon sempurna ngon ibi lé gob. Muphom kan? Sempurna geutanyoe ngon sabab ipujoe lé gob. Tapi Allah Taala memang ka sempurna sifeut geuh. Ya, nyan bak makna. Sifeut Allah sifeut nyang ka kamal. Nyang kamilun, kamalun saban. Kamal nyan sempurna. Ya, makna sempurna? Makna sempurna? Kon samsu, bék meunan jaweueb. Makna sempurna hana peureulée lé keu nyang laén. Sempurna gobnyan kon hasil dari laén, memang ka sempurna. Muphom? Nah, maka ada ia berkehendak pada bersifat dengan ini kamal kepada segala perbuatannya Allah. Ubena buet Allah buet nyang sempurna. Atau segala hukumnya Allah, hukum Allah mandum sempurna. Bék na reuncana peugah hukum Tuhan óh akhé zameun ka awot han jeuet iteurimong lé ngon akhé zameun. Nyoe na nyoe ka iteubiet. Ka iteubiet statement nyang jipeugah bahwa hukum Quran, hukum hadis han cocok lé ngon perkembangan zameun. Hana relevansi lagi. Ya Allah. Nyang relevan ulée jih. Lôn boh contoh, lôn boh contoh. Najis mughalladhah, najis bui. Cara peugadôh jih kan ngon tanoh. Kan ngon tanoh. Tapeusamak, tasamak. Kan ngon tanoh. Padum ga? Tujoh, ha? Siga ngon ie ngon tanoh. Nam ga teuk? Ngon ie tujoh ga mandum. Ie ngon tanoh pajan? Peu keu phon di teungoh, peu keu dudoe? Bebas, dumpat jeuet. Penting beuna siga antara tujoh nyang ie meucampur tanoh. Nyan cara samak. Bék cara samak pih hana meu'oh lam karab maté teuh. Muphom, muphom, meunyoe keunong najih bui ngon asée, geuyue samak. Cara samak, nyan nyang bék tanyong. Umu karab maté teuh, samak hana meu'oh cara lom. Tujoh ga ngon ie. Nyan, siga ngon ie meucampur ngon tanoh. Pat, peu keu siga kali keu phon keudua, dumpat jeuet ie meucampur tanoh. Pokok jih beuna siga ie meucampur tanoh. Nyan geukheun samak. Tapi kheun lé ureuëng ahli-ahli, jinoe kon kana cara menghilangkan virus anjing dan babi, keupeue lom meusi ngon tanoh? Ipike huköm Tuhan hana pat pakai lé. Karena ipike awak nyoe óh teliti kan cara peugadôh nyan keupeue ngon samak tanoh lom, nyan ureuëng jameun. Ureuëng jameun jipeugah. Sebab ka iteumeung cara peugadôh, sebab na virus inan nyang mematikan. Makanya meusti ngon samak nyang gadôh ngon tanoh. Jadi, óh ipike lé awak nyoe hana relevan lé pakai tanoh. Jinoe kan ka jameun milenial, kan pakai alat lah. Kan nyan, nyoe contoh nyang ka icuba tolak lé ureuëng nyoe. Dan cukup jai huköm nyang ipeugah han cocok lé ngon jameun nyoe. Kok jai ipeugah lé awak nyan. Tapi han, beuneupatéh, huköm Tuhan han akan awot ngon perkembangan jameun. Meunyoe nèk tu jameun geubeuet kitab I'anah, keu cucoe nyang keu-10 mantong jipakai kitab I'anah nyan. Nyan ban huköm Tuhan. Tapi meunyoe huköm donya, sithon LKS nyoe han jipakai lé, ka adoe ibri kukai. Han jeuet kan? Han jeuet, meusti bloe laén. Keu nyoe lé, nyoe. Quran jih na tinggai neujameun. Quran alif ba ta sa peue geukheun na? Mukaddam? Mukaddam. Mukaddam dah geukheun jameun. Nyan mukaddam nyan nèk nyang keutujoh beuet. Keu cucoe nyang keu-10 mantong jeuet peubeuet nyan. Hana beutôi? Nyan. Tapi meunyoe huköm manusia peugah, siuroe peugah lé Jokowi, singoh kai rombak. Kai protes. Nyan ban. Peue nyan ban? Nyan ban segala huköm Tuhan, bahwa han meurubah ngon sabab, han awot ngon sabab perkembangan, bèk ragu geutanyoe, bèk ragu. Lôn peugah contoh saboh teuk nyang gèt meukeutam pam-pam. Jak beuet model jameun. Beumantong saban keu aneuk droeneuh neuadopsi jak beuet model jameun keu jinoe. Bèk neurubah. Jinoe bèk yo aneuk-aneuk teuh beumeusina, tahfiz kan. Bèk beulagèe beuet geupeubuet lé jameun laju, ka beutôi nyan. Lagèe beuet hinoe, nyoe lagèe beuet jameun hinoe. Maka mi peugah Teungku Zamzami model jameun, bah meujameun keudè kèe. Ya, ureueng nyoe ka geupakat modernisasi bacut-bacut. Tapi seulagi hana mupok ngon ata nyang seubeuna jih, silahkan peugöt modernisasi. Lôn bi saboh kaedah keu ureueng droe, neutueng. Geukheun lam saboh kaedah meunoe. Nyoe jeuet keu rumus, keu rumus keutua-keutua jeuet. Al-muhafadhatu 'alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Peliharalah sesuatu yang lama apabila ia bagus, ambillah yang baru apabila itu lebih bagus. Ya, ata jameun geuyue peulihara apabila bagus. Ata barô geuyue cok apabila leubeh bagus. Nyan, bah makna. Soe na model kirém surat lom. Kirém surat watèe neupeugah ureueng tuléh kirém surat, bung, tapa uroe baroe tu. Nyan ka ata model jameun. Jeuet cok model WA. Detik nyoe meuninggai, detik keudua ka jiteupeue keudeh u Aceh. Nyan ata model meunan hana reuloh. Nyan, ka hana reuloh agama nyan, bahkan menguntungkan keu nyan jeuet. Tapi meunyoe na saboh perkembangan nyang ka reuloh agama, nyan han jeuet tueng. Han jeuet tueng. Nyan, ada nyang peugah, sidroe gurèe jeuet meuzina ngon murid. Soe peundapat? Soe peundapat? Az-Zaituni. Zaitun laknatullah alaih. Nyan jeuet kheun laknatullah alaih nyan. Komunis tulen. Keu nyan lé? Ha, beujidrop. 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 Beukeumah mai. Meunyoe hana jitaubat. Nyan, tameudoa beujitem taubat. Nyan, bèk meurusak NKRI. Nyan. Nyang peugah, geutanyoe tauhid nyang satu, Pancasila nyang peurtama. Ya, nyang Pancasila nyang peurtama. Keutuhanan Yang Maha Esa, nyan siteungoh tabeuet. Tapi meunyoe bagian beuet, bèk lagèe nyan. Lôn beuet beulagèe awai. Bèk neuubah lôn peugah. Peugah ka, "Al-muhafadhatu 'alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil aslah." Peliharalah sesuatu yang lama itu bagus, ambil olehmu sesuatu yang baru apabila nyan leubeh bagus. Maka karenanya huköm Tuhan han awot ngon sabab perkembangan nyan segala hukumnya Allah yang menghasil ia hukum baginya Allah akan ini kamal. Nyan ban makna maslahah yang kembali kepada Allah. Ha, nyan. Ya, makna jih Allah memang ka meusifeuet ngon sifeuet Yang kedua, makna maslahah nyang keumbali ateueh makhluk. Bunoe ka mustahil dua-dua. Maslahah keumbali keu Allah ateueh buet dan huköm mustahil. Maslahah ateueh buet dan huköm nyang keumbali keu makhluk pih mustahil ka. Kiban makna? Makna maslahah keuntungan nyang keumbali ateueh makhluk itu yaitu faedah yang dapat bagi makhluk daripada perbuatan Allah Taala. Dari buet-buet Allah keumbali hasé keu geutanyoe. Dan hukumnya Allah seperti makan dan seperti pakai. Seperti makan dan seperti pakai. Bobek ilée, nyoe lôn tanyong. Contoh bak makan mantong. Makan, nyoe geutanyoe nyang makan? Nyoe, ka saboh. Nyoe geubi keukuatan lé Allah lheueh makan droe. Nyan kon makan. Kon hasé makan droe kan. Teukeudi neuiktikeuet lam até teuh bu nyang peutroe kafé neuh, naudzubillah min dzalik. Berarti droe ngon makan ka meupisah geubi lé Allah. Keu nyan beda kan? Cuman secara akal memang nyoe, droe nyan meurumpok lheueh pajoh. Secara akai geutanyoe. Tapi bak droe buet laén pajoh ngon droe geubi lé Allah. Meunyoe seungkira taiktikeuet bu nyang peutroe ngon buet geutanyoe, ka salah lom inan. Berarti buet Allah hana si keumbali hasé keu geutanyoe, keu ngon buet droe teuh. Teukeudi droe ka geutroe, han teukeudi droe sah bak Allah Taala. Cuma geutanyoe bèk meugoyang-gayeng udeb lam donya. Alah, peue tapajoh bu gohlom teuntèe droe, mumang teuk peue kupajoh. Nyan, inan kan. Jadi, ngak beutôi huköm bèk mumang, meunyoe peureulèe kaya keureuja, peureulèe malém jak beuet, peureulèe troe pajoh. Nyan huköm adat ka. Sah neubi lé Allah meunyoe lhèe pajoh boh troe. Sah, mampu, mampu. Juga mampu lé Allah Taala lhèe pajoh boh hana troe. Na ureueng lhèe pajoh boh hana troe? Na. Bubungkoh padang dua boh, han teb lam ureueng nyan, saboh treuk. Na? Nyan. Tapi na ureueng dua lhèe pajoh ka troe, geucipta troe lé Tuhan. Nyang ureueng-ureueng sufi, ureueng tasawuf hana le pajoh bu. Seungkira bu nyang peutroe meusti beuleu pajoh barô troe. Tapi kon bu nyang bi peutroe. Meunyoe meunan neuiktikeuet kafé. Peujeuet kafé sang-sang na saboh zat, yaitu bu nyang mampu memberikan bekas troe. Berarti na buet seulaén buet Tuhan, hanjeuet buet Tuhan esa. Nyan ban meusti iktikeuet ahli sunnah wal jamaah. Tapi meunyoe seubatas itanyong hari-hari, jeuet jaweueb, lhèe pajoh bu ka, ka troe ka. Nyan seubatas jawaban. Sabab meunyoe han jeuet jaweueb, ka lhèe pajoh bu ka troe, ka troe, han jeuet kujaweueb, takot Tuhan, Tuhan nyang peutroe. Hana bahasa keseharian han jeuet pakai geutanyoe. Kan hana bahasa untuk pakai sehari-hari. Jadi, untuk bahasa jeuet pakai, han reuloh iman tu tapeugah. Lhèe pajoh bu ka, ka troe ka. Han reuloh iman ngon kata-kata adat keseharian. Tapi iktikeuet geutanyoe teutap bèk meuiseuk. Ha, man, laju kafé tu. Nyoe tayakini bu nyang peutroe. Dan contoh nyang laén-laén pih meunan. Ha, pakon puléh ka kudeb ubat. Nyan seubatas keuh hana peue. Ha, tapi troh bak iktikeuet, contoh meunoe. Ikah ka puléh kan, ka peue ubat-ubat jih. Oh, ka geubi puléh lé Allah. Oh, kon, kon, kon Allah, ubat nyang kafé. Ha, contoh meunan. Ji iktikeuet jipeulahé lom, kon Allah nyang peupuléh, ubat nyang peupuléh. Ka kafé. Seolah-olah na saboh keukuatan selain Allah nyang ék bi beukas, yaitu ubat. Ka nyan, dah hai ngakai kok iteurimong laju. Meunyoe seukira ubat ék peupuléh, ateueh nama ka jieb ubat ka puléh. Tok nyang jieb ubat puléh keu bak iklan. Nyan hana item bloe. Ya kan? Gudung miju gadoh aju. Meunan nyang jieb, meunan nyang gadoh peunyakét. Tok bak iklan saboh nyang na. Meunyoe di alam nyata teungku gohlom teuntèe. Nyang ka tatem jieb ubat gohlom teuntèe puléh. Nyang gohlom tatem jieb ubat, ha, leubeh brat lom hana puléh. Nyang meunan jih. Tapi bèk ta-iktikeuet ubat nyang memberi, Allah. Ma watèe itanyong, "Ka lheueh jieb ubat ka, ka geubi sembuh?" "Ka geubi lé Allah, geubi sembuh karena ubat kujieb." Ha, itajaweueb keupanjangan. Bahasa hari-hari han meurusak keu iman. Nyang ban makna, geuboh contoh makan. Pasti makan ngon troe meuklèh. Phon geuteukeudi geutanyoe tatem pajoh, nyang keudua geuteukeudi troe lé Allah. Geucipta. Dua-dua meuklèh. Kon hasil makan. Nyang ban makna adalah maslahat yang kembali ateueh makhluk itu, yaitu saboh faedah yang dapat bagi makhluk daripada perbuatan Allah Taala dan hukumnya Allah seperti makan dan pakai, dan lainnya makan dan pakai. Pada dunia dan berlezat-lezat mereka itu manusia dengan demikian itu, dengan demikian itu, dan lainnya demikian itu pada akhirat. Nyan, meubacut hana ka ngon buet geutanyoe tateumeung nikmat dunia. Leubeh-leubeh nikmat akhirat. Hana meusapeue pih geutanyoe pike. Mandum ata geubi lé Allah, geucipta. Ka tatem maksiet mantong geubi udeb cit nyan. Nya kan? Tamaksiet ngon nikmat nyang Allah bri, tapi keu singoh mantong geubi udeb, geubi pajoh, geubi pakai. Tamaksiet lom ngon geubi nyan, keu singoh mantong geubi. Meunyoe tanyoe tajak bi. Meusti na sidroe karyawan ipeugah salah, kai tategur, "Hai, ngon, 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 ko peujeuet." Ipeugah lom, nyoe sigateuk bah. Oh, ka teubi je keudeh ka. Tapi Allah kan han. Nyan dum tapeubuet maksiet gohlom geuuse dalam donya nyoe. Mantong geutueng. Mantong geubi nikmat-nikmat nyang laén lom. Tamaksiet lom ngon nikmat nyang geubi, mantong geubi nyang laén lom. Nyan Allah. Nyan arti jih nikmat donya nyang beugitu leuzat tanikmati geucipta lé Allah keu geutanyoe, nikmat akhirat nyang geutanyoe nikmati bak saboh saat pun neucipta lé Allah Taala. Kon ngon ibadah nyoe. Nyan ban makna. Nyan ban makna bahwa maslahat nyang keumbali keupada makhluk ata neubi laén lé Allah. Per detik neubi nikmat nyang laén. Detik sa keu detik keudua kon nikmat detik keudua, nikmat detik sa geupinah kon, ata laén geubi. Sijeuem nyang peurtama tarasikan nikmat Tuhan, jeuem keudua kon ata jeuem peurtama, ata laén geujok. Thon ukeue ngon thon nyoe kon ata thon nyoe geupinah keu thon ukeue, ata laén geubri. Padub droe ureuëng meunan? Meuploh juta, ribée, miliar, triliun, han tanoh meukheun. Per detik. Nyan barô keu ureuëng, gohlom keu binatang. Keu binatang bagi dua pih, na nyang i laôt, na nyang i darat. Meunyoe manusia si i darat, meunyoe i laôt, ka takheun laén. Nya, nyan dum nikmat binatang nyang po, nyang jak, nyang langue, per detik geugantoe nikmat lé Tuhan. Na kaya Tuhan. Itanyoe ék meunyoe meunan. Na teuingat neuceurita Nabi Noh nyang geujak uji Tuhan, Nabi Noh sang. Nabi Yunuh, ho. Nyang geulakée geuneuk bi, Nabi Sulaiman, geuneuk bi eumpeuen eungkot nun. Na teuingat ceurita nyan? Geuneuk uji sigoe, nyoe bah lôn bi sigoe ya Allah, boh ci. Sigoe geupeusaho, sigoe taleuem laju kafé. Sigoe eungkot nun, eungkot raya eungkot nun. Na nyang peugah seujarah mantong udeb eungkot nyan. Nan jih eungkot nun, kon beuntuk lagée nun. Bèk teusalah bayang. Lam laôt. Nya, jadi ban geuseudia lé Nabi Sulaiman geupeuduek nyoe makanan, geuneuk tes. Keu bukti ék geubi bukan. Ijak ayup italeuem, "Mak, hék kumita sigoe pajoh." Sigoe singoh ka ilée geumeunyeurah Nabi Sulaiman. Tapi Allah Taala per detik ék geubi geutanyoe. Sampai Nuh mantong geubri, dang-dang geucok pulang. Dang-dang geucok pulang keu fajar maka geubri. Ha, nyoe dang-dang geucok pulang. Awak nyoe hai tem jak keu tan di keudè droeneuh jak aju. Teungoh geubi maksud aju. Preh geucok pulang. Ngon peue neumaksud lom? Nya, hai hana jak beuet keu maksud. Nikmat geubi lé Tuhan, nikmat udeb, nikmat sehat, nikmat kaya geubi, hai tem jak beuet. I maksud ngon nikmat nyang geuyue Tuhan keu Tuhan lom. Kon Tuhan laén, Tuhan nyang sot. Tuhan nyan nyang bi nikmat, ngon nikmat geubi Tuhan ngon nyan jimaksud, hai tem jak beuet. Preh geucok pulang. Nya, geutanyoe teungoh geubi tapakèk keu göt. Nya, preh nyang geucok pulang bèk neupike han. Jinoe nyoe raya tuboh teugah haba, raya pulang puléh jeuet peugah preh saboh saat troh. Bèk neupike han mampu gohlom. Nya, tugaih pakat peugah aju jih. Ka lagèe nyan geubi nikmat hana tem jak beuet. Geumaksud, geumaksud keu Tuhan. Nya. Sang-sang nikmat Tuhan laén nyang bri. Padahai kan nikmat Tuhan nyan cit, tamaksud keu Tuhan nyan cit. Meusti lagèe tanyoe meusti bos. Lé tabi keureuja keu tanyoe ipeugah brok. Seunang até neuh. Makanya hana keu Tuhan. Peugah beungèh. Nya, nyang meunan Teungku Fajar. Jinoe nikmat teungoh geubi, dang-dang geucabot. Nyan ban makna bahwa nikmat nyang tanikmati hinoe donya lé manusia, lagèe pakai ngon makan, geupeurayeuk ureueng, nyan ban bandum adalah sifat mereka itu, yaitu daripada segala kejadiannya Ta'ala. Mandum neupeujeuet Tuhan. Pakon meunan taiktikeuet? Karena bahwasanya Allah Ta'ala itu Khalik. Nyan pat jawaban sikrek teuk. Karena bahwa Ta'ala Khalik, beupanyang bak kha. Khalik. Bèk Khalik. Khalik. Ya, Allah kan sang Khalik, takheun. Peue Khalik? Yang mencipta, isim fa'il panyang bak kha. Khaliqun. Allah nyan Khalik. Jeuet takheun Allah Khalik? Jeuet. Memang Khalik. Peue makna Khalik? Yang mencipta. Ya, nyan pat geubi jawaban, karena bahwasanya Allah Ta'ala itu Khalik. Bagi peue Khalik, bagi peue neucipta, bagi mereka itu manusia, dan bagi segala sifat mereka itu manusia. Nyan, ureueng neucipta, sifat neucipta. Beda neuh kan? Mandum cipta Tuhan. Nah, maka jikalau adalah maslahat itu membawa ia maslahat atas perbuatan atau atas hukum, niscaya lazimlah bahwa sempurna ia dengan demikian perbuatan atau dengan demikian hukum itu, maka lazim bahwa adalah perbuatan itu atau hukum itu jadi sifat bagi Allah Ta'ala, hingga sempurna ia sifat dengan dia, karena bahwasanya tiada sempurna ia melainkan dengan barang yang ia sifatnya Ta'ala, maka adalah ia berkehendak kepada demikian itu, hingga menghasil ia baginya akan kamal, akan sempurna, betapa dan padahal ia yang kaya daripada tiap-tiap barang yang lainnya Allah. Wallahu a'lam. Titik.